Phela uma ufuna imali kwi-TikTok noma ufuna imali ku-YouTube na-Google usunayo phela imali. Kodwa ke wena ngikutshela indzaba. Google unayo imali na-Chrome unayo imali. Into lokufanele ukuthi uyente lapha. Sicale ngala ka-TikTok. Angeke TikTok akunikete imali uma wena udumi lomfollowishako, awukhomenti, aweni kwakho nje ufike uhlahle emehlo ubuke undlule. Uhlahle emehlo ubuke undlule. Kodwa wena uyaphosta ngale. Uma uphosta wena ngale angeke lokho kusebentele labantu nabebuka abalingisa wena. Ngiyangithola mos. Lonembuto ukuthi le mali uyithola kanjani kulama platform lesengiwabalile utangilandzela. Ngiyangomshiye kakhulu utangikhanza. Mina nje ngiyithola ngala. Impela uyojabuya uJesu la emhlabeni. Awumenzela ibirthday.